Assalamualaikum Ibu Iju. Waalaikumsalam. Saya perawat nilai yang bertugas pada sore hari ini. Saya akan melakukan tindakan untuk membantu Ibu batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Apakah Ibu masih sakit dan susah untuk berdahak? Masih. Ya, prosedurnya nanti Ibu duduk, tarik nafas, langsung mengeluarkan dahak. Ya. Apakah Ibu bisa untuk duduk? Bisa, Sus. Ya, mari Ibu duduk. Ibu tarik nafas yang panjang, ditahan, habis itu batuk, dikeluarin dahaknya ya Bu. Ya, Sus. Ya. Satu kali lagi Bu. Ya Ibu, saya sudah melakukan tindakan. Ibu bisa kembali tidur. Saya sudah melakukan tindakan ya Bu. Ya, Sus. Baik, mungkin nanti 5 menit lagi saya akan kembali ke sini untuk memberikan obat. Kalau Ibu masih susah untuk dahak, bisa diulang kembali di rumah secara mandiri ya Bu. Ya, Sus. Saya akan mendoakan Ibu, mohon diamini ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabban nasir, adibi basa, isfi, antasafi, lasifa ai, lasifa uka, sifa ala yugadiru sakoma. Terima kasih Bu.